Hola amigos admiradores de YouTube, bienvenido a mi canal Noel Matute, técnico diesel y gasolina. Este día, en esta ocasión, voy a diagnosticar este 2022 Ford F59. Esa es la serie del motor. Motor 7.3 gasolina V8. El motor es V2. Queja del cliente. El motor hace un ruido extraño. Hace un tracateo. Este diagnóstico lo voy a hacer a la vieja escuela. Voy a usar esta herramienta, este desarmador. Voy a usar el bacómetro. Les voy a decir por qué razón. Y la computadora original de la Ford. Tres cosas y mi conocimiento nomás, mi experiencia. Cuando uno ya tiene la experiencia, tiene que saber cómo identificar ruido de motor. Si es un ruido de biela, si es un ruido de pistón, si es ruido de cigüeñal, cadena de tiempo, válvula. Hay muchas maneras, hay mucho ruido diferente. Cada componente, cada parte tiene diferente ruido. Ok, entonces voy a encender el motor y van a escuchar cómo hace este ruido ahorita. Es un ruido extraño, pero lo que sí les digo que no es biela ni es cigüeñal. El ruido se oye arriba. Ya viene, ya le metieron mano en dos lugares y pues dijeron que era el motor. Parece que uno le dijo que era la válvula, otro le dijo que era el motor y no sé qué tantas cosas. Bueno, voy a ver cómo voy a darle las posibles causas. No voy a usar mucha tecnología. Voy a hacerlo como le digo a la vieja escuela. Voy a suponer que no tengo herramientas, pero tengo la experiencia. Con este desarmador, yo me voy a dar cuenta dónde está el ruido. Si está abajo o está arriba. Con este desarmador. Con este bacómetro me voy a dar cuenta si las válvulas están dobladas, si es una válvula, si es el tiempo o qué es lo que está pasando. Voy a encender el motor para que lo escuchen cómo se oye. Estoy solo en este momento y no tiene el check-engine prendido. Ahorita les enseño que no tiene el check-engine prendido, pero hay código. Ya lo chequeé, hay código Misfire Random. Okay, voy a enseñarles, espero que se aprecie. Si pueden ver el vacío del tacómetro, dice que está normal. No hay ningún problema, ¿verdad? Ahí estamos bien. Voy a poner una luz aquí porque no sé si se mira. Bueno, estoy usando la computadora original de la Ford, el software de la Ford y la computadora original. Aquí, como pueden ver, tengo Misfire. Los demás códigos del C101 no me preocupa porque ya sé que es del volante, pero en lo que me voy a enfocar es ahorita en lo del motor. Aquí está, pueden ver, usando el software original. Voy a acercarme más un poco. Ahí está. Estos Vents son bien incómodos trabajarlos. Aquí estoy enfrente del motor. Como pueden ver, el ruido se oye en la parte derecha. En la parte derecha del banco del lado derecho
De ahí comienza el cilindro número 1, ¿verdad? Este va bobina por bobina. Okay, entonces ahí pueden escuchar el motor. Este es el motor, pueden verlo, del 7.3, ¿verdad? Ahí lo pueden ver, lo están escuchando. Como ya tengo los códigos y ya sé que hay misfire, quiero ver en qué me puede ayudar esta computadora. Aquí tengo el power balance. Quiero ver qué cilindro está fallando. Como tengo misfire random, falla de cilindro, el P0300, pero el ruido está extraño. Aquí me estoy dando cuenta que el cilindro número 3 y el cilindro número 6 está fallando. El cilindro número 3 está fallando del lado positivo. El cilindro número 6 está fallando del lado negativo. ¿En cuál cilindro me voy a enfocar aquí? Hay dos cilindros, pero diferentes bancos. Yo me voy a enfocar en el cilindro número 3 porque es el que está haciendo ruido. Y por eso lo trajeron. Esa es la queja del cliente, que iba manejando y comenzó a hacer este ruido extraño. Hasta aquí, esta computadora me ayudó bastante porque ya puedo ver qué cilindro me está fallando, cuántos cilindros están fallando. Aquí es una ayuda bastante. Como les dije, no lo voy a hacer, no voy a usar mucha tecnología, voy a usar más a la vieja escuela. Entonces, ok, vamos a suponerle que si no tengo esta computadora o no tengo un escáner para diagnosticar, entonces lo tendría que hacer más a la antigua, a la vieja escuela. Les voy a enseñar cómo aprendí yo en Nicaragua a identificar los maestros que a mí me enseñaron a identificar ruido. El motor está fallando, tiene falla de cilindro, como les dije. Entonces voy a ver aquí, espero que logren a ver. Como les digo, estas veces son bien incómodas para trabajar, pero voy a ver cómo me la arreglo ahorita. Voy a volverle a enseñar el bacómetro, espero que se aprecie. Pueden ver, está normal, ¿verdad? Pongo esto aquí porque ya estoy viejo y esto del piso aquí me lastima la rodilla. Tengo que ingeniármela porque cuando uno está viejo pues ya no es lo mismo, pero eso es lo de menos. Entonces tengo esto aquí, ¿verdad? Y como les explico, aquí tenemos el bacómetro. Aquí no hay problema de válvula. No hay problema de válvula. No hay problema de tiempo ni nada. Aquí simplemente es el ruido. ¿Qué es el ruido? Posibles causas. Voy a usar el desarmador. En el cilindro número 1 no hay nada. En el cilindro número 2, nada. El cilindro número 3, aquí está el ruido. El cilindro número 4, nada. Ahorita les muestro. Pónganle cuidado. Esto lo aprendí en Nicaragua con un desarmador, una manguera, un palo regular. Sin necesidad de mucha tecnología, puede detectar el ruido. No voy a hablar, solo lo voy a poner aquí en el micrófono para que así escuchen claramente el ruido. Este es el cilindro número 3.
Este es el cilindro número 2. El cilindro número 2. El cilindro número 1. El ruido está en el cilindro número 3. Aquí está el ruido. Bueno, aquí está el ruido en el cilindro número 3. Entonces, aquí ya le mostré. Como pueden ver, no hay check-in prendido, pero sí hay código. Como pueden ver, ¿cuál cilindro sigue fallando? Volvemos a chequear en la computadora. Cilindro número 3, exactamente el que está fallando más. Del lado positivo está fallando. Cilindro número 3. Bueno, vamos a analizar. Vamos a analizar un poco qué es lo que está pasando con este motor. Cuando es un golpe de biela, ¿verdad? Cuando es un golpe de biela, rápido se echa de ver, ¿verdad? Se echa de ver un golpe de biela, ¿verdad? Un golpe de biela se conoce, si sos mecánico y sabes detectar los ruidos, con solo escucharlo a puro oído y a la experiencia, te vas a dar cuenta que si conoces en realidad de ruido en motor diésel y en motor gasolina, te vas a dar cuenta rápido, con solo escuchar el ruido, te das cuenta qué tipo de ruido está haciendo. Cuando es un golpe de biela, es diferente el golpe. Golpe de biela empieza a hacer clac, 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 clac. Ese es golpe de biela, a mi forma de pensar. Cuando es un pistón, que el pistón está quebrado o está sobado o recostado, que el pistón cuando va para arriba, empieza a soplar, pop, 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 parecido como un golpe de válvula. Golpe de válvula de escape, empieza a hacer pop, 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 pop. Igual golpe de válvula de emisión, también casi es igual. Clac, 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 clac. Golpe de liste, clic, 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 clic. Cadena de tiempo, clac, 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 clac. O sea, son diferentes ruidos. A mi experiencia, yo pienso que el problema está en el eje de leva. Pueden ser, vamos a suponer que este es el eje de leva. Los que son mecánicos ya saben de qué lo estoy hablando. El eje de leva lleva las jorobas y pueden ser que estén desgastadas. O puede ser un lister que también se pegó. Estos motores tienen problemas por lubricación y salieron con defectos del eje de leva. Parece que ya lo mejoraron un poco, pero este es un 2022, ¿verdad? Entonces, mi diagnóstico es primero quitar la culata del lado derecho, ¿verdad? Y revisar cómo está el eje de leva. Posiblemente yo me esté equivocando o posiblemente no, pero casi estoy seguro que el problema va a ser en el eje de leva. Hay un 99.9% que el problema es el eje de leva, porque yo escucho el ruido al lado de arriba. Ya le cambiaron los wraparound, que también es muy común estos troques que tienen ese problema, como el 5.4, si no me equivoco. Ahí pues digamos no hay nada más que hacer. ¿Cómo puede llegar al punto? Exactamente, desarmando. No hay ninguna máquina, ni nada que pueda llegar hasta no desarmar. Hay que desarmar, ¿qué? Quitar la culata, quitar el inte, lo que hay que quitar, y revisar el eje de leva. Y espero que les guste este video, que se suscriban a mi canal. Si puedo, tengo tiempo, hago la segunda parte porque troque está en el trabajo. Entonces
no garantizo. Tengo que primero recomendar que me aprueben quitar la culata para revisar. Lógico, si quito una voy a quitar las dos, porque yo no puedo hacer un trabajo así, porque estos son troques de trabajo, serio. Entonces no podemos hacer solo una culata, se tienen que hacer las dos y revisar bien. Yo creo que sí les voy a hacer saber si algún caso, pues digamos, aprueban el trabajo. Yo pienso que sí lo van a aprobar. Espero que les guste. Muchas gracias a todos los suscriptores que están suscritos en mi canal. Bendito sea Dios y hasta la próxima. Con este desarmador, con este bacómetro, perdón, y con la herramienta y con la computadora original de la Ford, puedo diagnosticar. No necesito mucha tecnología. Esto lo estoy haciendo por si acaso no tienen, digamos, a veces no estamos, que no tenemos suficiente herramientas, entonces hay que hacerlo a la vieja escuela. Así me enseñó el maestro en Nicaragua a mí. Si no tenés la herramienta te vas a morir de hambre, como decimos en Nicaragua, te vas a quedar con los brazos cruzados. Tienes que darle, papá, tienes que darle con todo. Hay que darle. Entonces, bueno, yo creo que ya estuvo. Voy a recomendar quitarla, como les digo, la culata. Y vamos a ver qué pasa. Este título se va a llamar Ruido extraño. El motor hace un ruido extraño. Un clac, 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 clac. O sea, etcétera. Ok, espero que les guste y hasta la próxima.